Rero twabeire ne rituko rigiya, nonya riabeire na sarakasi nke igo. Ake igo ntwatema korora etabia etari engiya mono, ntwanya korora ase chinsara chikoborigwa, na abanto batari abaaki ekura ase aywo. Chigari chinyinge sana nchiasomba abanto korwa maate, ase abana baminto ba South Mugirango. Babogoretie chinsara, bakamotema aria inche arutwe. Metamayo is not even part of Nyansiongo ward. Metamayo iga ere in Rigoma ward in my constituency Kitutu Masaba. Bono okora ki? Nigo mbamaete ase boundaries chire kogotebia how much batamanyete the territory eywo bakoenda korwana. Neye inche arenge esegi ya ogoiterana amanyinga. Eye yarenge gopimana chinguru kisiasa korora ng'a oconvincirie abanto abange. So eki na egetendo togokemea sana, na goteba baria babangete kobogoria abanto, abana baminto ababunge baminto mokobogoria abanto ne chinsara, boria teri borai tokorokia. Oborai obuya tara iga. Rende ebinto using your mouth, using your diplomacy, not by threats na intimidation. The voter turnout generally rende as per by election, narorire ebituo ebinge is generally low, it's going to average kerateme 40, 45 percent or even less but that is the part of by elections ekero toroche ekerogo na ekemo gekorwanerwa na abanto baito gokora bare chigasi chinsemo ao ao chiense.